Indonesian Fun. Sudah siap belajar huruf kapital? Ayo kita mulai. Alfabet mudah dan seru, mari belajar huruf kapital. A. Segitiga airplane A. B. Berdiri bread B. C. Melingkar cucumber C. D. Bulan sabit dolphin D. E. Tertidur elephant E. F. Berkibar flag F. G. Bulat globe G. H. Dua tangan handshake H. I. Itu aku I am I. J. Dua kaki jam J. K. Meluk anak kangaroo K. L. Sedang duduk lion L. M. Dua buah mountain M. N. Bertekuk map N. O. Bentuk bulat orange O. P. Dari samping penguin P. Q. Tenang be quiet Q. R. Orang lari run R. S. Liku-liku snack S. T. Lengan pendek t-shirt T. U. Berputar U-turn U. V. Kemenangan victory V. W. Kotak-kotak waffle W. X. Superhero X-Men X. Y. Bertanduk yak Y. Z. Jalan liku zigzag Z. Alfabet mudah dan seru, kita tahu huruf